بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай дӀаяхана урокехь дийцинарг, фаӀил мила ву, ю фаӀилан анваӀаш дийцина дара вай. Тахана вай дуьйцур дерг ахькамул фиӀли маӀа фаӀилихӀи. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. И бохург хӀун ду аьлчи, ахькамул фиӀли маӀа фаӀилихӀи аьлчи, фиӀлани ахькамаш дуьйцу цо. ФиӀлани хьукмаш, цуьнан правилаш. МаӀа фаӀилихӀи, фаӀилций цхьаьна. ФаӀилций цхьаьна хила дезаш долу цуьнан ахькамаш дуьйцуш ду цо. Ифрадул фиӀли маӀа фаӀилихӀи. ХӀинца дуьххьалениг хӀун ду? ФиӀл муфрад хилар, фиӀл цхьанна тӀе нисвеш хилар. Оьрсех аьлча, фиӀл единственное число хилар, маӀа фаӀилихӀи, цуьнан фаӀилций цхьаьна. Оцу фиӀлани фаӀилций цхьаьна фиӀл единственное число хилар. И ду. Дуьххьалениг и ду. Мухьаммад, вайн и къолам ца хилча ца болу хьуна. Ба? Любой. Желательно Ӏаьржаниг. КхидӀа. Ла юсаннал фиӀлу, фиӀлах тасният доккхур дац. ФиӀл шина тӀе нисвеш хир дац. И бохург, фиӀл двойственный йоккхур яц. Ва ла юджмаӀу, фиӀл дукхаллин тери йоккхур яц. ФиӀл множественное число йоккхур яц, боху цо. Иза канал фаӀилу, фаӀил валахь, исман зохиран мусанна. ФаӀил валахь, исман зохира, гуш йолуш йолу исам фаӀил валахь. Гуш йолуш йолу исам. Мусаннан и хилчи, цо шина тӀе нисвеш валахь, двойственный. Ау джамӀа, я множественный, дукхаллин тери цо тӀе нисвеш валахь, фиӀл муфрад лаьттар ю бохуш долу маьӀна ду. ФиӀл хийцалур яц. ФаӀил муфрад единственный валахь, двойственный валахь, множественный валахь, а фиӀл ша ма-ярра муфрад лаьттар ю боху цо. Двойственный йоккхур яц, множественный йоккхур яц. Бал, бакъ ду, ябкъа и фаӀил, и фиӀл Ӏад юьсур ю, кама кана маӀа муфрадихӀима. Цара шинний муфрадца муха яра иза? Цара шина муфрадца ма-хиллара Ӏад юьсур ю боху. ХӀинца мусаннан муфрадца, джамӀи муфрадца муха хуьлу фиӀл? Иштта ша ма-ярра Ӏад юьсур ю боху цо иза. Нахьву. Хьовса хӀинца. Джаласа, я яджлису бахьаш яц. Джаласа тӀолибун, джаласа тӀолибун аьллачу хенахь вай хӀинца дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀов фаӀилций оцу фиӀланий хила дезаш долу ахькамаш дуьйцуш ду вай. Дуьххьалениг хӀун дара? ХӀара фаӀил муфрад валахь, фиӀл муфрад хуьлу. КхидӀа хӀун элира цо? ХӀара фаӀил, хӀара двойственный вай даьккхичи, тӀаккха фиӀл муфрад Ӏад юьсу боху цо. Хьан множественный даьккхичи, тӀаккха фиӀл Ӏад юьсу боху цо. И хӀун ала гӀерта цо? ФиӀл хийца ца ло бохуш долу маьӀна ду. Цхьаберш муха кхета? Цара дукха гӀалаташ до. Хьовсал, и ца кхетар бахьана долуш кегий керла баьхкинчара. ХӀинца масала, дараба. Дараба. Къаьсташ дуй, Мухьаммад? Дараба аьлчи, масала, Ахьмаду ду. Дараба Ахьмаду аьлчи, хӀара муфрад. ХӀара муфрад ду, муфрад ду. ТӀе хӀинца вай я двойственный даьккхинчу хенахь, ضرب, ну, цхьаболчарна метташ дерриг боху вай. Хьажал, цхьаболчарна иштта метта. Масала, ضربا аьлчи, أحمدان. أحمدان олий. Хьал, ضربا. Кхерам ца йолу. Хьажал, ضربا аьллачу хенахь أحمدان ду кхоккхахь. ХӀинца цхьаболчарна хӀун метта? ХӀара фаӀил мусанна хилчи, фиӀл мусанна хила еза метта. Хила ца еза. ХӀара фаӀил муфрад валахь, мусанна валахь, даже я жамӀ и далахь фаӀил. Масала, ас боху: أحمدون. أحمدون ду. أحمدون аьлла, и мусанна далахь, жамӀ далахь, фаӀил хийцавала йиш яц, тӀаккха хӀара алиф хилар гӀалат ду. Цундела боху цо, мегаш дац. Амма муха хила деза? Хьажал, иштта хила деза шуна. ضرب. ضرب аьллачу хенахь, муфрад далахь ضرب ду, мусанна далахь ضرب ду, алиф хила мегаш дац. Алиф бохург хӀун ду? Ша муфрад латта езаш ю иза. ضرب. А дукха множественный далахь, тӀаккха муфрад ду иза. Кхийтирий, Ахьмад? То есть Мухьаммад. مفهوم؟ И ду цо оцу масалайций лаьаш дерг. ХӀинца цхьа правил и яра, и чекхъели вай. ФаӀил муфрад валахь, цуьнан фиӀл муфрад хуьлу. ФаӀил мусанна двойственный валахь, тӀаккха фиӀл муфрад хуьлу. ФаӀил множественный валахь, тӀаккха фиӀл муфрад хуьлуш ду. КхидӀа, تذكير الفعل مع الفاعل. ФиӀл музаккар хилар. ФиӀлу божарий класс хилар, мужского рода хилар. مع الفاعل, фаӀилций цхьаьна. Маца хир ву? يجب تذكير الفعل, фиӀл мужской род хилар ваджиб ду, مع الفاعل, фаӀилций цхьаьна, إذا كان الفاعل, фаӀил валахь. ФаӀил валахь, مذكرا مفردا, муфрад музаккар и валахь. Цхьаьна тӀе а нисвеш, божарий классан цо тӀе нисвеш валахь, мужского рода, единственное число далахь. ومثنى, я шина тӀе цо нисвеш валахь. أو جمع مذكر سالما, я музаккари салим жамӀ и далахь, и фаӀил. ФаӀил музаккар муфрад хилчи, фаӀил мусанна долуш музаккар хилчи, фаӀил жамӀ музаккар салим далахь, оцу массо а хьолехь, سواء, цхьа а бахчало яц шуна. أكان تذكيره, цуьнан и мужской род хилар, цуьнан божарий класс хилар, معنى, маьӀний агӀорхула далахь, ولفظا, я дешан агӀорхула и далахь. Цхьайолу исманаш хуьлу шайн маьӀна мужской род, божарий классан тӀе нисвеш хуьлу. А лафз божарий классан тӀе ца нисво, цхьайолу божарий цӀераш. Цундела боху цо, цуьнан мужской род хилар маьӀнайца и далахь, я дешца далахь. Цо хӀун боху? Оцу шинний хьолехь фиӀл мужской род хир ю боху цо. ФиӀл божарий классан тӀе нисвеш хир ю. نحو: خرج المعلم. МуӀаллим аьлча лафз мужской род ма ду цуьнан. Оцу меттехь гой шуна, хӀара мужской род ду, цундела фиӀл мужской род ю. Ас хӀун, хӀокху меттехь خرجت المعلم ала мегар дац. ХӀунда аьлча хӀинца хӀара божарий класс юй, хӀара божарий класс хила еза. معلمان аьлча, шиъ хьехархо стаг ву-кх цо вуьйцург. Гой шуна? خرج معلمان. Оцу معلمان бохучунций خرج божарий класс еана. ХӀунда еана? ХӀара мужской род долу дела, хӀара божарий класс ю. المعلمون аьлча, тӀаккха خرج деана. ХӀара мужской род деана. ХӀунда деана? Дера деана хӀокхахь буьйцуш берш стегарий болу дела, хьехархой мужского рода болу дела. И ду. ХӀинца вай тидам тӀебахийта безаш берг хӀун ду? ШолгӀачун правилех. ХӀара фаӀил божарий классан цо тӀе нисвеш волахь, цуьнан фиӀл божарийн класс хуьлу боху цо. И вайна хууш ду.